Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Selamat bersuah balik dengan kami Balerong, Sanggar Teater Audio Jakarta, pimpinan Angkuyus Datuk Parpatia. Di usia Balerong yang ke-24 tahun ko, kami sajikan sebuah paket perbincangan tentang bebaliak Banagari, yaitu satu perwujudan dari aspirasi masyarakat Minangkabau nan terpandam selama Orde Baru memacik tampuk ditangkai negari ko. Sengaja topik ko kami angkat karena masalah bebaliak ke negari adalah masalah awak, dari awak dan untuk awak, dalam mempertajam kompetisi daerah menuju kesejahteraan nasional dalam bingkai negara Kesatuan Republik Indonesia nan dicinta. Apa yang kami harapkan tidaklah lain, insyaallah pemunculan kaset nangko akan merupakan sepatah rantiang di antara setumpuak kayu api unggun dan sedang bagolak menggejolak dalam mematangkan program otonomi daerah mencapai Sumatera Barat nan jaya. Jaya di kehidupan material hariahnya, jaya di bidang spiritual rohaniah di bawah naungan ridha Allah. Amin, amin, Allahumma amin. Ku iyo kinantanlah dibulang, pantangkan keok di galanggang gungguang taruah bawa pulang. Nyampang kok kalah nan bahadang, malu marapi je singgalang hanyut sarantau tanah Minang. Disusun yatok dan disajikan langsung dek ketua kami Angku Ius Datuk Parpatia. Selamat mendengarkan mama. Bismillahirrahmanirrahim. Ibarat kapal tengah lawi nan sadang dihayak dek galombang gilo di hampeh-hampeh badai. Pidoman kalam bekulil yang ngayalah ganang di buritan karang mahadang suak kida tampan kekaram hanyolai. Di salo pakiak pesisianyo tadanga sorak dianjongan manyuruh babaliak pulang putah haluan ke pangkalan. Jurumudi menyintak laya bakayuah baganjua suruik menuju taluak palabuhan tampai asa mulai betulak. Itulah misalnya umpama Stan Minangkabau sangkik badesa di bawah rezim Orde Baru sampai menggagal reformasi. Sialah orang ke menyangko awak nan sadang tagak tali bak kabau mahampang jalan. Tibo gara angin bakisa nang kodoh berpindah tangan. Lalu keluar Undang-Undang bernomor 22 tahun 99, ialah sorak otonomi. Siriah berbalik ke gagangnya, pinang pun suruh ke tampuaknya lah pulang mamak nan hilang. Selamat jalan Bapak Kades, selamat datang inyak wali kita berbalik ke negari. Jazakumullahu khairan, terima kasih berucapkan. Nak siang tarang bahari, nak asah tarang bak bulan sinan kesayah ma'ananya. Tomelah maingong suri isilau maso nan talapih pembandiang zaman nan ketibu. Usah besuo kecek pantun apalah bunyi pantunnya. Kapak siradai penutuhnya ijuak tajalin jadi ato. Galak badarai dahulunya isuak menjadi buah rato. Mari tu baco kisah lamo simak dek sultan elok-elok. Kok masak setangkai tolong tuai masak serumpun makan sabi. Boneh nayakkan karangki yang hampu tinggalkan di Balerong salah dek kami nan bertanam. Kok tiba tanyo jus yasik setantang berbalik ke negari, kamano kita selama kok? Jawabnya indaklah lain. Ulah dek sai penguasa urang bakasiah di caranya. Negari disilih desa-desa Minangkabau mati marano. Adapun negari di Minangkabau baikan di dalam bayiastan. Hilang tuahnya tabek gadang salamu puyu nan baranang inyo biasa dalam dunau.
Sistem badesa juga lurah mungkin cocok untuk orang lain, tapi bukan untuk orang Minang. Survei membuktikan 20 tahun Naso mencuba Sumatera Barat memakai desa, nyatolah dalia sakahnya gadang rugi dari labo dapat pinjai hilang kapak. Telah menjadi jati dirinya, bahasa karakter orang Minang biasa bermusyawarah dalam menata masyarakatnya. Kok bakatu bayo berjalan bamolah elok diambil jimu pakai buruak dibuang jurun diangan. Luruhnya makan nanti liak kok bana manahan bandiang bantuak dimakan siku-siku. Pemimpin indak bakato kadin. Rakyat pantang manggu-angguak sebalun dikisai dimu pakai. Nyampang kok salah kebijakan. Dilawan guru jepituah disolang mamak junan bana bahalih argumentasi. Sehingga rajo adil, rajo disambah, rajo lalin, rajo disanggah. Baik itu pola pikirnya dari dahulu sampai kini hingga nanti berubah tidur. Agaknya ikulah hakikat demokrasi. Urek tunggangnya hak azasi pakaian orang Minangkabau. Menurut uku aja jangko sepanjang ngalu aja patui memasukkan cara berdesa nan bak memakai baju sampi stan senjang laya sumbang di batin. Bak alang-alang lemah bingkai dihalau angin julim bubu maliwak mana piak turun haram kananya tagak tali. Itulah nasib Minangkabau selama di bawah Orde Baru. Hidup tanpa gairah, mati kreativitas dan hilang dinamika sebagai bangsa. Sistem badesa juga lurah hanyalah cocok di alam otokrasi, jo bantuan corak feodal. Di sinan rakyat darai hambo sahayu indak baraha bersuaruh. Tahunya kane perintah taat jo patuah tak menjawab. Nerimo kita atasan membantah kane kualat mahangguak gadang manfaat. Marangka menyambah-nyambah marungkuak mencium tangan. Biasalah kalau pemimpin tabu menyapu je membandiang konon pulau kamangaritik. Di Minangkabau, no way. Ataupun juga barangkali sistem badesa sesuai je caro ditantara sistem militer nan absolut. Parentahnya batanggo turun sahutan bajanjang nanya. Hierarki bantuak piramid bulek suara nan dipucuak. Dari panglima turun ke kodam. Dari kodam taruh resimen, dari resimen ke batalion, ke kompi tiba peleton hingga ke regu nan di bawah. Jawabnya saruman samu. Siap dilaksanakan. Indah ada istilah tunggu, indah ada kamu semangaceh kunun pulau tagak membantah. Iyo lah suah caro sardadu. Tapi rakyat bukan prajurit antah kok dalam zaman parang. Nah, sesudah negari lah berubah dari orba ke reformasi. Kini berbantu otonomi sairiang berbalik ke negari. Maka timbualah tanya baru. What next? Baalai sesudah itu? Kamawak lai? Biasa di dalam adat. Kok tanya tentu yo berjawab kok gayung bahkan tak sambut. Tapi nan menjadi sawit sapunya tentu jawab indak sukit sapatah. Bajalan indak salangkah sampai sepancung alun memutih. Mari tu sigo dari pangka. Disisiak lalu kau juangnya hingga mau say sepalapah. Jangan sampai sorong lompatan tak kacak lalu tahampehkan serak berserai pecahannya. Nyampang kok itu nan terjadi besuo bak pantun orang. Tambirah tumbuh di tabek pinang sinawa lacak ranun. Dek salah menagua ube, ayah penawa jadi racun. Sejak turunnya Undang-Undang Nomor 5 Tahun 79 tentang sistem pemerintahan terbawah, sejak itu pula pecah pelupuh nagariko rusak binaso Minangkabau. Nan bak bumi dihoyak gampo celawi dihalau topan, parik taban pagala rompak, sapuak sapah pimatang sawah lipua bintala pasupadan. Susunato orang dahulu nan tabuhu atakabe arek dalam genggaman nambau umpuak. Nan bakau mesuku-suku bajurai babuah parwi, rumah dibari batunganai kampung diagiah banantuo nagari beninak mama. Elok langgamnya bak dijalin, kok nanya tetagak janjang nak turun tabantang tanggo adat jusarak balabehnya undang mair yang di belakang. Baitu pusaku bertarimu, jawek bajawek dari ninyak turun tamurun mawarihkan tibu di bawah bapaliaro. Namun dinaluruh jalan menyimpang dinandata cangkah ketumbuh.
Ulah dek gajah maju barang runtuah pimatang ulu banda lanyau pagaran tapiannya. Karuah lahaya kemuaro datang galodo manggalas saululuah lantak nagariawa. Samisa buah handai-handai. Lubuak minang di kundak urang. Di ulu tubo memacah di lia lukah matahan. Di tengah jalo takambang di tapi tangguak bermain kamano ikan menggapai lai. Itulah misaja umpama stan nasib kampuang nagariawa salamo diktator Orde Baru masun kunyang memerintah. Balipe nagari zaman itu. Bakare kuku nenek mama bapancuang paruah imam kati roge sayoknya cedek pandai. Nagari tabala-balah menjadi desa-desa aduna lurah panggilannya menurut sairang subarang. Pak Kades kepala desa inyo ditanam dari ateh. Ibarat cucua dari langit bukan membasui dari bumi. Sapatah kata beliau itu perintah dari camat titah limpahan Pak Bupati turun temurun dari pucua. Mupakai indak peguno, musyawarah kaica-ica rekayasa nama lalukan. Luruh nan tidak makan tiliak bana bepantang dapet bandiang. Kok tibo sudi siasek kunon disudi di da'awa alamai pulang namo saja. Saragam datang menjapui coba dia diri sonsang masuk ke kandang tak berpintu pakiak taurang namandanga. Ba itu nasib batangguangkan ulah dia undang nomor 5 di tahun 79. Laibana tibo penawa keluar perda 3 baleh di dalam tahun 83 ialah kan imbauannya. Tapi bak pujuk pagadang tangih diayun lalu digamangkan mendapek labiah kailangan. Kan ibarat kandang sirkus. Dikurang untuk ditonton dilapis seratus pawang main menurut lapia cambui. Balang dan 3 udah ulunya kini dilipua jadi kunyang. Sayang patah kuku dicabui ngaum indak tadangalai rimbo dipaci ngajah tongga. Tapi babuah bunyi pantun. Dahulu sumarak cahayonyo, kinilah bintang menarangi. Dahulu awak nang kodohnya, kinilah orang mengamudi. Baitu babilang musim stan, selama di tangan Orde Baru, sampailah tiba kutikonyo mancayo bintang reformasi tagak bendera demokrasi. Sebenarnya Joko dilihat pada lahia dipandang kaujui keadaan. Lai selesai jalan di dua. Lawi tandang berombak indak usah hujan gabak pun tidur angin batundo kehaluan tak kalok-kalok nang kodohnya. Nagari aman santoso sekali badia tak malatwih. Dari tapi lapeh ke tengah mulai ujuang lalu ke pangka urang membana mayokan sabalik mangguak panjang. Dibangun gaduang tinggi-tinggi, dibuat jalan lawe-lawe oto sambuah pabirik banyak. Surau gadang seragam bantuak sikola dasar banamo bampres. Pitih berserak masuk kampung itulah bandes serang namokan jatah pada desa Honda Sirah. Tapi apa sebenarnya terjadi Stan? Kalau ditinjau dari bukit di layang pandangan jauh, iyo sanjuang tibo puji malake baluak tuah ke beliau. Namun di silau-silau kaureknya dicaliak dipandang ngampia di sinan saya baritonyo. Mbak paneh dalam baluka tumpak betumpak kanai cayo banyak latangi dari galak. Nan pandai menjilek-jilek nan suko memuji-muji coga batang rimbun daunnya bak cikaro di lantamaya. Nan bansai tambah melarai awak runciang makan narawi sakit dan tidak berpenawang. Senjang latak pincang jalannya indak dikasau laki atuk bukan dirasuak menjariau patuilah condong nagari ko. Siko datang taguran Allah hukum alam kini balaku tetagun langkah Orde Baru. Maruponyo. Sajauh-jauh jalan beparantian sepanjang-panjang katu berkesudahan. Tio awa ado bahagia tak pangka dan tak bau juang. Taradok kebaliau nama maci. Deklah sekian lamunyo tabang bebega-bega jawan bebentan-bentan jo kabui. Pueh malayang jo malayo sudah meninggi nyo marandah. Datanglah masuk ketikonyo turun ribui topan menggilo langit dan cabuah dek limbubu. Iku aroge sayok kok gugu taraga panik nak baranti patang lanyatu nak bamalam ingin marawak tabang randah. Gilo babega di udaro menyilau kayu bake hinggo di mako kuku kamencakam. Dek rantiang anggan menerimo dahan pun haram menampuangnya. Mako tadanga badian yang salah tuh manggaga sepenuh alam bakabui langit di asoknya. Itulah inyo reformasi. Tembak lati buah di alamai jatuh mada buah di sawangan.
Gamuruah sorak sabali bari yang bersuko-suko Allah tabangkai orde baru mati dan tidak makapani. Apo kadayo kayu gadang stan. Salarui salamonangko awak nan taguah tagak surang marajo di tengah padang salai perumpui tak nan tumbuh. Kini rabah tegul yang batang urang meniti hujung pangka kuncek lah satu menonggoi. Itulah hukum sunatullah. Kok gadang tentu baganti-ganti, kok cadiak batuka-tuka bagak begilia bersalinan. Talukih di dalam alam, basuo di masyarakat, alam takambang jadi guru pidoman urang Minangkabau. Dusanak pendengar, salayang pandang, mari itu silau sejarah perkembangan budaya Minangkabau nan curiangnya dapat dicaliak walau tulisan rumi dibaca. Adapun budaya Minangkabau, atau kalau di kampo diambil inti menjadi adat Minangkabau, adalah satu sistem pandangan hidup masyarakat nalah dipakai sejak lama. Adat namanata kehidupan laya jo batin dalam menjaga keseimbangan hak jo kewajiban antar manusia. Sampai di zaman mutaakhir kini pun nilai-nilai adat itu masih mendominasi pola pikir, karakter dan falsafah hidup masyarakat, walaulah terjadi pergeseran nilai akibat benturan budaya dari barat. Dan untuk emasonan panjang ke depan, orang Minang masih akan tetap bertahan seratu bangga dengan budayanya dan unik nan lain dari lain. Sebagaimana kita ketahui, ada ampe tiang penyangga nan menupang kokohnya badiri adat, yaitu satu, sistem kekerabatan matrilineal bernasab kepada ibu. Kedua, status harta pusako tinggi sebagai milik bersama. Tiga, jaringan pemerintahan suku oleh orang nanampe jini. Dan yang keempat, otonomi nagari dalam mengatur kepentingan bakaum. Akan tetapi, kultur budaya Minangkabau itu bukanlah sesuatu yang jatuh dari langit. Ini merupakan hasil produk sejarah nan panjang sesudah melalui proses zaman silih maganti. Walau alun ado pengkajian lebih mendalam, namun secara ilmiah para ahli sepakat menetapkan bahwa budaya Minangkabau sudah dimulai sejak sebelum Nabi Isa atau kira-kira 3000 tahun lalu. Iko dibuktikan dengan penemuan sejarah kepercayaan kuno nenek moyang orang awak. Bahwa di Nagari Mahe, dataran tinggi di utara Kabupaten 50 Koto, banyak ditemui menhir. Apa itu menhir? Menhir ialah batu kuburan orang siswa sebelum agama masuk ke tanah Minang. Bantuannya malangkuang cando marawa tingginya bervariasi. Batu picak bersegi tiga itu dipahai oleh para seniman asli anak Minang. Dari profesi memae itulah asal nama Nagari Mahe. Tiok kuburan ciek menhir, tiok menhir menunduk ke Gunung Sagu. Mangkonya madok ke Gunung Sagu, sebab konon cerita orang dahulu disitulah letak nirwana persemayaman para dewa-dewi nan disebut suarga. Suarga atau sarugo bahasa awak, kemudian berubah bunyi menjadi sagu. Gunung Sagu adalah satu di antara 7 pasak bumi tanah Minang, di samping Marapi je Singgalang Tandike je Pasaman Karinci je Gunung Bonsu. Agaknya penemuan iko lebih meyakinkan dari cerita tambo tentang asal muasalnya muyang kita nan turun dari kawah Gunung Marapi. Habis tahun berbilang musim sejarah Balenong Juo datanglah masuk Jukutiko. Masuklah agama Hindu mencogok dari India dibawa Sudaga Ramanggalek. Pusatnya di Marotakuih, Minangkabau di ranah timur. Sampai kini bangun candinya boleh dicaliak disaksikan bukti tak kama mencarinya. Adapun tampek persambahan talatak di Pariangan. Arti makna Pariangan ialah parahiangan. Tampik berhimpun dewa-dewa sebab hiang sama je dewa. Pariangan Padang Panjang Nagari Asa Minangkabau, satu langsa kedudukan jo Pariangan di tanah Sunda di Bandung tampik sabananya.
Tapi satantang agama Hindu indak sampai mencayo tarang tegiliang agama lain dan datang silih berganti. Ajarannya indak bersiso, sabateh jampi manto-manto. Pangka doa maimbau hong rajo dewa namo Tuhannya bakeh meminta jeba mohon, itu tak pakai derang sia. Atau si mati jadi-jadian jadi babi jadi harimau. Dia arwah ditulak dewa dihukum balik ke dunia menabuh dosa dahulunya. Ataupun upacara panggang kumayan si tanggi pahanta doa nak sampai tabang kalangi. Baralik menuju hari 40 sampai 100 arwah si mati nak salamai. Maha tahu bakayu gadang manamai kau luaya di jamu dewa jupa unyi. Itulah siso peninggalan stan ajaran agama orang Hindu sampai kini tak pakai juo sabateh orang kurang paham katunyo usilam juo. Kemudian mairiang agama Buddha. Bak namo gala nabinyo Buddha Gautama baimbaukan. Anak rajo sundui bersundui anak putih yasa berasa lahir di bawah kayu bodi. Pangka ajaran budibaya. Elok laku elok parangai jalan lurus makato bana baduto sekali jangan maniayo balarang bana. Dek lai sarah setujuan jo inti ajaran adat. Buddha disambut di Minangkabau. Tibonyo lai menukuai malambuak tinaman lamu nan Allah tumbuh dahulunya. Barangkali barek sangkuan. Asa barasa kata budi moral akhlak itu juo toto kromo kecerang Jawa etika baso kininyo. Ulu pangkanyo dari Buddha. Diambiakkan nama sifat ialah budi candukio, urangnya budi canyago, bansu waradap rang babudi. Namun hanya sabateh itu Ustaz. Sabateh sembah menyambah menyusun mangkek tangan dalam bakato basitinah. Tapi indak menyambah patuang ibadah secara orang Buddha. Ulamanya namo pendeta awak menyabui je pandito kini sakadar kato-kato. Biara namo suraunya kelenteng kecerang Cino indak bersuo sampai kini. Hanya menjadi namo kampung biaro di Bukit Tinggi sinan munsaji gadang-gadang. Kaun tua dicaliak-caliak. Bukti sejarah peninggalan tandonya Buddha singgah siko ialah adonya si Roco namo patuang. Tak golek di Sungai Lansik si Junjuang namo ranah. Patuang Buddha nam paliang gadang buatan Aditya Warman kini terletak di Betawi menjadi rajo segala patuang paunyi museum nasional. Hanya itu, lain dah. Giliran agama Islam mendarik di Minangkabau. Islam masuk dari Siak. Di sinalah bahimpunnya sudaga-sudaga Arab nan Baniago di Minangkabau. Setiap orang yang datang dari Siak lah masuk Islam. Sampai kini alim ulama dipanggilkan orang Siak. Kedatangan Islam merubah wajah Minangkabau. Segala ajaran yang menyimpang dari tauhid dirombak total. Dan sesuai jo akidah tetap dipakai. Nah, adat nalah disamparonokan Islam itulah nan dinamakan adat basani syarak basani kitabullah, syarak mengatur adat memakai. Nyampang kok tiba pertanyaan, apa sebab adat mudah dan capek tunduk ke agama? Jawabannya, karena Islam sajalan sairi yang jo adat nan mengutamakan budi. Nan kuriak kendi na merah sagu nan bayak budi nan indah basu. Sedangkan Rasulullah mengatakan, tidaklah aku diutus kecuali untuk memperbaiki akhlak manusia. Maka taguahlah adat jo syarak bak putih yang laki kaulu samo sahayun salacuian. Katangga rasu tak mungkin antah kok minang lah balipe. Agama Kristen tak jadi kuat. Kristen tak dipandang sebelah mata de orang awak. Selain Tuhannya baranak pinak inyo dibawa dek rang sombong orang Eropah nan takabua serato lobo cangok rapi. Walau beratus tahun menjajah, indak sakarek pun orang Minang masuk gereja. Kristen gagal di ranah Minang. Itu sejarah membuktikan. Terakhir komunis mencogok pulau. Pada awal asa mulonyo tamu baruko disapu bailo elok dek samo tak suko Jolando. Babimbiang bagandang tangan mausia imperialis termasuk Jepang disakutu. Kemudian tersingi niat buruaknya tampak balang mengkasih jahe adat jusarak digaduahnya. Mbak Bindalu mencakam dahan ingin menyiliah idui-idui limau tak suko diinggoi. Kasudahannya talantiang balari panjang tinggal taluannya 2-3 manateh jadi PKI.
Dikikih masuk bagolak, balanjut masuk Gestapo sampai kini tak balik lagi. Kini dicuba Pulau Manyilau bangsa lain singgah balabuh main tai ranah tanah bundo. Banyaklah orang yang bertandang beragam corak gayanya asyang kasih di tujuan. Ado sekadar ingin tahu mencaliak-caliak kampung orang. Ado nanak berdagang berniaga mencari harta kekayaan. Tapi nam banyak main tai taruh menunggu gelek nak menjajah. Itulah sikap orang Eropah datang magagah menggalasau. Awalnya di ujung lantai, kemudian merangkak nak ke dapur. Lama-lama ke ruang tengah akan meraup masuk bilik. Niat buruak mengkasih ciluah dari bahu nak ke kepala dapat hati bahkan nak jantung. Kok bangsa Parsi jo India, Tiongkok ataupun Arab, orang berbahasa basiti nah tahu diri tahu diuntung. Datangnya lai tampak muka menyapa bermulut manis indak memacah mailangkan. Painya lai tampak pungguang bapasan batinggal kato bayalan bersuko-suko kabau pai kubangan tinggal. Tapi si putih si mancuang hidung tagak mencari-cari gelek. Mato lia tangan nyelesek ilia kaca mudiak maresek kurang elok disang kuele. Itulah inyo si Portugis bagala rajo si patokah. Kuaso di pantai barat padang piaman diganggamnya sampai sekilang aya bangit. Mairiang inggirih siang garai, manggaleh bercupak surang baragiah gadang kiawak rantau jedarek di jenjiangnya. Urang nampal yang silang kaneh itulah Ulando minta tanah. Dari setampuk nak saya tu dapat sadapu nak mengampu bak karo di tandan pisang. Meminjam anggan memulangkan barutang haram tak membayar awak talengah di santuangnya. Urang sekandang dia adunya. Kolah lagu lah baku ampeh baliau takkah nak malari. Sinanlah cadiak bawakan paku ateh pancuang ke bawah pangka laki iku melili. Sekali kendak tetagun basintak parang kalewang manata badia bakokang umbuak jombai makanannya. Akianyo menjajah menjalajah manggadang bakatu ciek minangkabau di kisah tagak beliau menjadi tuan. Sampailah masuk kutikonyo datang juara orang baga, iyalah si bunta orang Japang sini pun ninyo lajuo malalah manusia tagak. Lintang pukang belari panjang manggagau tabang bekirok pulang ke kampung muluasa. Dek barang dapat disamak ilangnya di dalam rimbo. Dahulu buliah mencilok kini disamunkan rampok hukum kerama ada Ulando. Tapi tahu Ustaz, apa nan tak jadi sesudah itu? Rata malang sisiak cilaku untuang buruak merauk badan minangkabau mati juaru. Tapi bak pantun-pantun orang pakan salah sada ulunya kini menjadi pekan kami. Ubek panawa dahulunya kini menjadi buah tangi. Nan bak tambilang bak panggali pai singo datang harimau kejamnya lah biar bak Ulando. Walau bau muas tahun jaguang indak tabado makan tangan. Mbak Dajjal Japang menjajah orang awak di suruh kapi yang menyambah ke matuari. Makan kecimuih juga belo bakain goni kulit tarok kaloge karajo pasu. Nan mudo menjadi eho umpan piluru orang sakutu. Kesudahannya, dia uku aja jangkau letak lampau cupak juga gantang lah balanjuang Allah Ta'ala melindungi. Tibolah nikah mahalaunya konco palangkin Rangulando si mancuang membalai dendam. Hiroshima kane bermatom Nagasaki menjadi abu. Japang kalah awak merdeka. Alhamdulillah wa syukurillah. Bebaliak gadayan lamo saja di tahun hampir 5. Dijapui kisah nan lamo di silau riwayat tambo pangka sejarah adat itu. Takalo mulainya tersabui rajunan baduo saibu balai nayah Indojati nama mandehnya. Nantuo benamo paduko basa kudian bagala datuk ketembungungan anak rajo mau liwar mandewa. Adiaknya pada mau ketek Sultan Balun anak dek cati bilang pandai bagala datuk parapatianan Sabatang. Adapun datuk ketembunggungan anak nan tongga di ayahnya tersabui parapatianan Sabatang urang beranam berdusana kanduang saibu je saya. Tersabui datuk nombor 2 takato indak sesipai balain piia pembawaan. Setantang datuk ketembunggungan urangnya maha tak tahagu kok murah indak tabali ganti yang putih biang kata buat di tangan beliau terpaciknya. Beliau perpatihan Sabatang urangnya bijak cendokio. Pandai menarah menilantang cati merapik dalam maya bijak maurai menyalasai.
Manabang indak marabahkan mahampang tak sampai ke muaro katu mufakat membatasi. Walau nang kakak kareh otokrasi siadia lunak demokrasi. Tapi joko ditiliak didalami sairiang batuka jalan sayo balain sabui sabidua indak sadayuang. Mbak puta lenong kilangan stan balain garak juara ujuitnya mengampu santan. Pati tabi minyak ditampuang itulah elok ka dipakai. Dek pandai asa barasa dek tuah sundui basundui. Beliau datuk nombor 2 samo maraci manarawang menjalin adat Jilimbago. Maka dihimpun tangkai cie-cie disusun di atok-atok, lalu digantuang di tiang tinggi disangkui di paran panjang menjadi cupak nan piawai. Diumpuak malah Minangkabau menjadi balareh-lareh. Pertama lareh nan panjang benamu koto piliang, kedua lareh nan bunta atau sabit bodi caniago. Dibuat luak nan tigo. Nantuo luak tanah data lambangnya kuciang nan kuniang tando betuah rang babanso. Nan tangah ialah luak agam simbolnya harimau sirah urang bagak bapendirian. Nan bonsu luak 50 maskotnya si kambing hitam urang nan tabah bijaksano sabajurila pakaiannya. Nagari bani nak mama kampung ibari menantuo rumah nang gadang betunganai. Tasusun di kabe arek di kungkuang adat nampe di papek cupak 2 rupo kato ampe hukum pun ampe undang dibagi 20. Adapun inti pati adat pidoman hidup ke ditompang dapek diurai dipapakan, iaitu antara lain berjalan jenelurui, jalan selangkah maduk surui kok sasek di ujung jalan kembali ke pangka jalan. Bakato dinan bana mengecek usah paduto berjanji ijan pemukia ikara dipegang taguah. Kok pasan dipasampai pekirim di palalu amanah di paliaro. Dalam bakorong di bakampuang. Kok iduk jalang menjalang kok sakit silau menyilau kok mati janguak menjanguak. Tibo diburuak bambawan tibo nanelok baimbawan mendapik samu balabo kok jatuh samu tagamang. Caro batani bau sau kasawah masamo-samo kaladang merampi-ampia teranak samu dipawi baparak samu dipaga. Tersabui cara bersosial lama di awak ketujuh de urang usah narunciang dan dirawi. Kok sayui bilai membilai kok kurang tukuk menukuak kok lai bari membari. Dalam badagang berniago joko mau kuah sampai-sampai kalau menimbang cukui-cukui jua wali batarang-tarang ambialah untuang sadang elok. Basuo pulau bermasyarakat kaulu sarang tak galah kailia sarang kuah dayuang tarapuang samuanyi tarandam samu basah saciok ibarat ayam sadanciang umpamu basi kok bajalan mairiang kok bayu amaisi. Sipai mama malam mendengar-dengarkan siang mencaliak-caliakkan hilang mencari luluh menyalami hanyik meminteh tibo di kalam ke menyigi tantana lakuang ke meninjau. Ada orang tua ba salah basapu batuka banja umpang memisi. Ijan bak kabau mahampang jalan, indak nanggadang dari bania, indak nan tinggi dari pucuk arogan kecek kini. Sipai kemanakan, mengecek siang mencelek-caliak baka tu malam mahaga-agak. Nak tahu bertanya, nak pandai beraja. Nan tuo di permulia nan ketek disayangi sama gadang lawan bayo. Sipai anak dagang, menyanguak di lia-lia, baka tu di bawah-bawah. Di mana bumi dipijak di sana langit dijunjung, di maran tiang dipatah di situ ayah disawak jan batandang membawa lapia. Sipai perempuan matu nan usah dipalia mulut nan ijan dipanyinya, bakato marandah kalua bamaso bajalan batolan tarimo suku jinanado. Banyak nelayan stan, banyak kalau dibilang cie-cie di kakak di rantang panjang dibaca sadu nan paralu. Tak simpan dalam papatah talipek dalam petitih. Di kakeh mangku basuo di kambang barunya nampak tiang dek itu memahami. Itulah adat Minangkabau. Ba ijuak nan sabalambang ngagamolah tulang saganyo. Umpamo badan batang tubuh syaraklah nyau menggarakkan. Nyampang syarak menjauh-jauh adat kejadi buah dendang. Elok bunyi lama tadanga hilang makna hakikatnya cobuyah di bunga ombak. Itulah rahmat tak ternilai milik nan tidak taragui cancang jutarah hang dahulu. Berbahagialah umat Minangkabau memakai adat bersandi syarak-syarak bersandi kitabullah
hidup mati dunia akhirat memagang telong laya batin kasasik tak mungkin lain. Namun sanyawo adat jo syarak ado bainggo jo babateh bukan bak garam dalam air. Sebagai buah pikiran adat lanyato jangkauannya. Pidomannya alua jo patui dasarnya kata mupakai sipaiknya mencari bana. Islam buatan Allah duduk letaknya jaleh pulau. Pidomannya sunnah Rasul dasarnya kitabullah sipaiknya ubudiyah. Singkek kata putusan kaji istan. Adat lah tagak je cupaknya syarak pun duduk je syariat punya daulat surang-surang. Walau bainggo je babateh Minangkabau bukan sekuler. Adat mairiang jalan syarak setapak indak menyimpang sagarih pantang maranggang tunduk bak roda kapidati. Itulah mengkasui bunyi undang syarak mengatur adat memakai. Adat ureknya di ugamo batang basanda kekuraan pucuk tak tinggi dari sunnah. Itulah maknanya adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Golek latibo dinan data pasang sudah pakula mati, indak mungkin diurak lai jadi pidoman salamonyo. Tapi semantang pun baik itu Ustaz, kok dicaliak lekuk jeliku batamunyo adat syarak, bukan tibo selangkah sampai indak rabah sekali pancuang masak alun sekali param. Ajuak majuak dahulunya ragu bercampur je picayo dalam neniyo baindakan. Alah kesipai daerah ngawak dari dulu sampai bak kini inyo panyuko jenan baru. Akan tetapi indak garok cando ta'arok tagak menyela-nyela mato gilo mengaji jo menyimak. Walau dipatuiklah ketujuh pandang laki atilah kanai di muko alun kelihatan. Pipatahnya digamak mengko dipaci dikunyah baru dilulua sebalun mangguak bahantahkan. Beko kok lah sudah usua pareso labo nampak rugi tak mungkin baru disinan bayokan. Artinya ekstra hati-hati, kritis, teliti dan berperhitungan. Baitulah sikap orang awak menyambut Islam dahulunya. Anggan, curiga, ragu-ragu, kemudian baru mayokan sampai memaci taguh-taguh. Walau banyak agama masuk, indak selangkuk dalam Islam. Itulah sebab karenanya orang Minang tak tahu soal akhirat, tak paham hari pembalasan alam kubur jo alam barzah. Kecuali sarugo entah di mana terletaknya. Roh nan malang banyak dosa dibaliakkan hidup ke bumi tubuhnya bantuak binatang. Itulah inyo jadi-jadian. Amalannya sabateh dunia menurut adat nama pakai, yaitu hidup belok-elok, berjalan luruh berkata banang. Salah makan memuntahkan sesi ambil mengembalikan, utang dibayar piutang diterima. Salah ditimbang merusak memampih membunuh membangun. Isuak kok mati masuk tanah habis urusan tentang itu. Undangnya hidup di kandung adat, mati di kandung tanah. Kemudian Islam pun datang. Sabalun mengaji sarugo jenaraku, diajarkan elok jo buruak halal jo haram, mudarat jo manfaat. Mulonyo lai tamakan, pituah lai taraguak sabab sabunyi dengan adat. Tapi dek cara penyampaian indak jawaso tutua kieh bukan demisa jo umpamo tembak langsung menuju tangkai, cacek tibo ragu mendatang Islam kok kurang pasitinah. Tibo peringek dan tuo tersimpan dalam pepatah. Agama bati lanjang, adat basi sampiang. Urang tagagok menerima tatagun langkah pengajian. Masuk jalan dulu. Hubungan dagang tambah rami. Sudaga seratu da'i ado Arab ado Melayu banyak yang datang dari siak dakwah makin sumarak. Diajar tauhid jo akidah, dikaji fikih jo ibadah. Ditunjukkan sunnah jo peralu, mubah jaiz seratu makruh hadis Quran sandarannya. Maka naik martabat urang syarak. Tageser tuah nenek mama timbul cemburu orang adat. Dek cameh tempi pengaruhnya turun pepetah peringatan. Awas, orang bertandang membawa lapiak limau kekalah di bindalu. Mencaliak karuah keiliran di jalang kaulu banda. Diube ati nantagi sia di sanjuang pangulu jo adatnya. Dek bijak langkah rang ugamo lunaklah hati orang adat menurun matamu pandang. Adat elok syarak kurancak samu paralu keduanya. Sagandiang datuk jauh lama duduk di lapiak nan sahalai. Turunlah katu nan sabunyi tatuang di dalam pantun. Si muncak mati terambau kaparak membawa ladiang luku lapau keduanya.
Adat jo sarak di Minangkabau serupa awa dengan tabiang sanda-basanda keduanya. Ulama balapang dadu menyambah layan nenek mamak pengulu bahati lapang menyambah batin urang siak. Surang turun surang mendaki bertamu di tengah janjang. Itulah nan dimungkasi bunyi pepatah, syarat mendaki adat menurun sebagai lambang toleransi. Akan tetapi, walau bagandiang semua gadang sagan menagan keduanya, agamo jalan syaratnya adat melenggang jecupaknya urang nan tidak setujuan. Sungguh pun surau larami, pakau jedadu jalan taruh menyabuang ayam lan suang duo minum tua indak berkurang si jundai sebalik kampuang. Allah lataga amar ma'ruf, alun tercapai nahi mungkar utang tak lansai urang siak. Maka delamu bakal lamuan bana dan tidak tabandiangi. Adat kok tetap jelazimnya dipakai sekadar dek biasa. Syarat kuaso jo kawinyo katu dan indak ura ungkai hukum bana bakatu cie. Itulah inyo bunyi undang. Adat na lazim syarat nan kawin. Lazim sekadar dek biasa dirubah jo kawi kekuatan. Nan mungkar baran suah hilang maksiat semakin lanyok nan batil kalah jinan bana. Akianyo Islam diterima inggo iman semakin taguah kukuah tauhid kian mencakam. Adat pun bertambah kokoh tagak dibilai de ugamo duduk bersandar ke syariat banamu adat Islamiah Sumarak alam Minangkabau. Ko salarui salamonangku tigo andiko di nagari pangulu manti jedu balang urang bertigo sepilinan. Kini menjadi ampe jinih malin lah satu berdaulat memaci tampuak tangkai syarat urusan ibadah digenggamnya. Kata pengulu menyelasai menjago adat jantalenggo. Kata ulama berhakikat menyusun syarat di syariat. Manti kata pahubuang taguh jebue undang-undang. Duhalang kata mandareh paga tarati ijambonyo memari cabuh di nagari. Sampai pun masuk istana ke dalam daulat pagaruyuang menjadi raju tigo selo. Pertama bernama Raja Alam, kedua Raja Adat, cukik ketiga Raja Ibadat. Langkuk je bahasa sampai balai sulit dan hampik Minangkabau. Iaitu Bandaro di Sungai Tarap, Indomo di Sarwaso, Makudum di Sumaniak, Tuan Kadi di Padang Gantiang. Itulah kabinet Pagaruyuang. Sesudah semenjak itu, balaku syariat Islam. Undangnya dalam pepatah, syarat mengatur adat memakai. Akiannya di atas bukit segitiga dan mengalang kata data menjua keluar agam rusuaknya ke-50 mufakatlah orang Minangkabau. Itulah inyo piagam Marapalam. Talatak tiang disandi menjadi undang sampai kini. Yaitu adat bersani syarat bersandi kitabullah. Sepanjang kisah riwayatnya 3 kali datang musibah Minangkabau di gaduh orang. Ado secara junan lain malalah tarang-tarangan mahadang cakak tua parang bermusuh pemuko-muko. Ado pulo caro marusua memico jalan mencido siasah paham membunuh johasuang dilalukannya. Adapun kalinan pertamu datangnya dari Subarang negari Gadang Rang Manggarang Mojopai kono namanya. Dek Rajo Raden Wijaya Patih Megala Gajah Mada mendangung sumpah pelapa ingin mengganggam Nusantara. Maka dikirimlah bala tentara di bawah Aditya Warman menyerang ke Minangkabau. Batulak mudiak batang hari mandarek di Sungai Dareh, bakemah di Pasawangan. Di bakeh tampe orang Jawa mahasah senjata parang menjadi kampuang sampai kini bernama Kiliran Jauh. Maka dikirim malah utusan menjalang Datuk nombor 2 iyo di ranah Pariangan. Ujuknya menyuruh tunduk. Ko anggan nado iparang lawan tentara Mojopai Minangkabau jajahan kami. Baik itu bunyi ancaman katu segiro tak jawab. Pihak dia Datuk ni niat gitu. Berundiang beliau nombor 2 mencari katu dan saukua. Rundiang nenindak bersudahan bersilang katu adik kakak kusik labanang di gumpalan. Tersabut di dalam tambo baalah bunyi peparan. Maka datanglah anggang dari laut ditembak Rajo dan berdua badia seretak 2 dantam jatuh taluannya di bumi ko. Bakato Datuk kata mangguangan. Setapak bapantang surui sabanang indak mailak. Walau kecaya negari ko biar kaluluah jadi abu musuh dan tetap kita hadang. Menimpa Datuk Perpatiah. Ko ayah nang kadang menggalasau diampang di tapak tangan di malah cadiak pagunonyo.
Urang nari bijaksano tuan mengakih banda keliran dibuik muaro jantaganang pada pimatang diondohnya. Dia urang balain darah, tibo disipai tak seragam. Surang kareh jalan meminteh, surang lunak jalan merusuk ayam dan sikua dua maria. Dan ba istilah urang kini, nan tuo cara militer nan mudo lewat politik, siko jalan bersimpang duo. Dek lah pueh berundiang bakara say batandiang bagak jecadiak kato nan tidak bau juangan. Sinan talabuah kato-kato mahariak kata mengguangan. Iko kato pilihan den. Sambil marantak batu gadang balubang salawe tapak sampai kini babakeh ju. Dari situlah asa katonyo koto piliang. Sinan menjawab Datuk Parpati hanjo kato lunak tak tasudu. Nan budi candoiko tuan. Sambil manikam batu minyak tabuak nan luih kesubaliat. Itulah batu batikam boleh dicaliak disasikan. Konon dari sinalah asa katonyo budi caniago. Mencaliak rata beparinggo cameh kapacah batunggangan. Datang melarai Indojati bundo pulalu wapituah. Mano nak kanduang nan baduo. Usah dirantang dijelokan eloklah sinta kato damai suri kapangka salah surang. Ubek jauh penyakit ampi ayah dareh kamu dipatah ulang wapikia tentang itu nak. Maka suruilah hati nan tuo katumbangungan marentak pai ilia jalan karena jauh. Sampai di bateh Minangkabau, di pakuak beliau batang kayu bersumpah bertinggal katu, tinggallah engkau Minangkabau indak di jalang-jalang lain. Itulah hinyo durian takwa rajo supadan alam Minangkabau bateh ranah tanah Jambi. Konon barito kababuruang, beliau masuk tanah Rajang pai dan tidak pulang lain. Sesudah tumangguang pai lalu dijapuilah si rajo anggang diduduakkan di pagaruyuang. Diambiak karang semando bagandiang jua diakan duang bernama Putih Jamilan. Tersabui di dalam tambo. Maka dibangunlah bali ruang panjang nan batunggak tarikh jelatang beparan batang pulik-pulik batok daun lintabuang. Balapiak rumpui lalang batabuah jo saliguri bagatang jo jangik tumo. Itulah lambang jo umpama ustan. Istana gabuh batang talih unjuk nan tidak babarikan. Beliau dibari singgasana punyo karaton ba usali daulat sabateh rantau ke dalam indak bakuku. Sebab di luar ada bapengulu nagari alah bapunyo aturan adat na membatih. Kato limpahan dari rajo dibandiang basa sampai balai ditimbang dek minyak mamak. Di luar kuah jejangko titah tinggal aja titahnya. Lai diturut cara sinan dipakai adat Mojopahit disuruh pakai balangkon. Dirubah ke salut timbu. Diagih bakain biron diguntiang jadi Sarawa bernama Sarawati. Jawe alasan ke beliau, dek repot turun jonaya tuan, istana berjanjang tinggi bukan seruman bak pendopo. Diperintah jalan mengesot marangka mairi ikua, pegawai menyembah sambil tagak, sebab sulit merungkuak taruh duduk ulu karih mengganja parwi. Kuk cara orang subarang jatuh lakik di pungguang indak merintang palangkahan. Nyampang kok rajo berang murka main tangkok sawenang-wenang mencambuk mahukum gantuang putih kan ada di sabalah. Jo bujuk rayu permaisuri lintuah juo hati tuanku kok indak Jamilan lah mengambok. Mako lalulah ganduah Datuk Parpatiah mengabek padi yudaunyo tukang panciang diri ikan. Lupo amanah kendak samang putih rantai di Mojopahit lalu berang Cigajamada. Diimbau nyo akan datang disuruh pulang kota Rajan. Disarang malah Minangkabau parang basusuh bakuampeh. Busuaklah padang baun bangkai bernama Padang Si Busuak. Musuh kalah rajo berpindah bararak ke Kutu Kampa membangun istana baru di Minang banyak sansaronyo. Tinggal istana Pagaruyung. Putra mahkota memerintah bernama Rajo Anggawarman. Sundik-basundik ke bawahnya lalu kini bakal turunan. Baitu konon sejarahnya. Tabuak juo mengkasi orang memang tercapai sumpah palapa marabui negari Minangkabau. Tapi sabateh Pagaruyung tan membangun negari kerajaan, namun Minang dak tajajah. Adaiknyo tapaliaro, rajonyo ketemu pakai luaknyo tetap berpengulu. Barakai cadiak nindak kita ialah Datuk Parpatiah nan Sabatang. Menurut lagi falsafahnya sikolah pasang pepatah. Buliah duduk becisa, asah dilapiak nan sahalai. Silahkan tagak berpaliang, asakan di tanah nan sabingkah. Iyo-iyo kan nan diurang, lalu-lalu kan nan diawak. Biar taimpi asa dia teh kok tak kurang awak di luar. Anggu anggak galiang namuh dalam nenduo tangah tigo. Galia? Bukan.
Ciluah? Indah. Khianat? No. Itu namanya lihai. Strategi dalam politik, siasah di dalam parang baradu cadia di galanggang. Makanya di Minangkabau bukan toh otot nama pakai, tapi otak nan paguno. Itu sejarah membuktikan, bukan sekadar retorika. Di pangka abad ke-8 baleh, pulanglah haji nan batigo. Pertama haji musikin asal nan dari luar agam. Kedua haji piobang ulama daerah 50, dan ketiga haji sumania guru di ranah tanah datar. Sajak di Makkah lah pakai membasuh negari Minangkabau. Dari maksiat kemungkaran kurafat serta jumut aliran sihir ilmu hitam. Maka diajalah alim ulama bahimpun sama berjuang. Berdiri harimau nan salapan komandan guru dari Kamang bernama Tuang Kunarenceh. Banyak pengikut jamaahnya orang pidari baimbaukan. Bajubah seroban putih bacukua memakai janggut, itulah tanda isyaratnya. Jo jihad fisabilillah, syahid tujuan utamanya sinan memulai revolusi. Pada awalnya jesuarat dilarang ampuk judi, tak boleh menyabuang ayam, meminum tuak dihukum, indak sembayang kanidando. Kemudian semakin kareh nanengka dijapui pasu adu narai ilang malam. Sapihak dia orang Maka parewa juara balai juru janang tengah galanggang. Dibangun pasukan parang melawan orang pidari. Baju hitam sagalo hitam, badeta berambut panjang nenek mamak di belakangnya. Maka cabuhlah cakak di nagari, ganti mencido bebunuhan lagu sekandang Minangkabau. Bak malam melawan siang ibarat salah dengan bana tasasa hitam dan amputiah. Pidari semakin gagah di Kamang latihan parang Sungai Pua Pabiri Badia. Konon Pulau Haji Piobang veteran parang orang Turki kini palimo komandannya. Patutlah nan hitam tepere-pere orang adat makin tesapi, istana lah kacawalau. Itulah sebab karena nyostan mereka cari kambalan meminta tolong ke Ulando. Dek Rajo di Pageruyung diutuh malah datuk-datuk menjalang kepala komandannya etan karanah Pulau Cingkuak. Asia rundingan sepakatan VOC mendapat mandat parang melawan rang pidari. Pucuak dicinta ulam tibo, ikulah bananan diintai terbuka pintu penjajahan. Kini marato parang sabil Islam melawan kaum kapia. Bagola alam Minangkabau bajelo mai di nagari parang mesusuh bilang kampuang. Dek surang lawan muduo padang bajoak jumariam. Anam baleh bilangan tahun parang mesusuh mekuampe, kalah juo kaum pidari. Bonjo jatuh imam tabuang api padam puntuang barasuk nan tinggal dandam anak Minang. Sajak masuk palakai panjang sampai menjalang Japang masuk Ulando menjadi tuan. Bak rumpui di mamah kabau umpamo sawah dek galodo. Lai aja batin di hondohnya hanya sarantau Minangkabau. Ibarat pakan ala usai gilo maitong laborugi sinan tarumuak keduanya. Arang abik basi minaso payah mahambuh tukang apa. Pihak golongan rang pidari bukan to kalah masasali indak do malu bertangguangkan. Tapi mengana mulak-mulainya tak kalau jihad dilewakan. Nyato wasiat babaikan pituah tuanku kututuo. Maka tu beliau masa itu. Zalim membunuh sagamo orang Minang bukannya kapia bukan murtad tagak paliang. Tapi iman tauhid alun panuh orang mualaf jangkauannya utang ulama malam buatnya. Menyaru jo kasih sayang maimbau jo mulik manih bukan jo padang jo kalewang. Nyampang di hariak di gadabau inyo kalari balik awah. Tak boleh akab ke bapacik duri menyansam di sembanyo lanyuk buruan masuk rimbu. Itu pitaruh nan takana kini kejadi buah ratuk tinggal wangkai bapacami. Paruah ulama lawakare sayok pemimpin rang patahkan badi yang tak melatih lagi kapa apulo. Salampih pulo dek rang adat gilo maurai penyasalan cilaku nyato ke ditangguang. Joko dirunui ke bulakang dibalik pikir bak memanggang diulang kaji bak menyapuah. Sinan tekana retuk sati cadiak pandai alahan panjang pitaruahnya adalah talangga. Beperingit meliau dahulu. Kok tiba silang salisiah antara kita badun sana. Tantangkan mahanguk keluar badan jan mamamak ke mama orang. Awak nan cabiak bulu ayam cancang ngaya indak memutuh. Kok kusui bulu di badan jo paruah diselesaikan.
Lawi indak panuh ajoikan. Bukit indak panuh adek kabui. Darah nan turun-turun naiknya. Ulang berpikir ke malangkah tadorong rumit mengganjuannya. Iyo saja, kata beliau. Parang ngusai musuh belipe ulando muki aja janji. Pagaru juanglah di jenjangnya rajo pegawai rang kumpani tuah hilang mangkutolape. Walau pengulu laijo, kini lalareh nang kuasa tuangku mandua dan disambah adat sehingga bunguale undang ulando nama pakai. Apa boleh buat? Akan tetapi, sesuai ba undang adat, baalah bunyi pepatah. Nan elok ado manfaat nan buruk ado hakimah cancang talari jadi ukiah. Ayat pun ado berbunyi, wa makaru wa makarallah innallaha ma'al makirin. Maka sesudah mainok jemaran maitong membilang papa evaluasi kecirang kini, dek kedua balik bertimba tibulah insaf kesadaran suri kapangka pelangkahan. Batu ajo pituah lamo kini tabaco maknanya. Saibarat balang-alang, kok basawa banang di udara, usah dia injo basi tagang gantiang diputuh muaronyo. Tapi himpun gumpalan dan di bawah selisiah turun sendirinya sinala kusui kesalasai. Maka bayirianglah orang nan barampek menuju bukit Marapalam, duduk di lapiak nan sahalai berundiang bemuko-muko dapatlah kato nan saukua. Pertama ulama rang pedari, kedua pengulu, tiga luak, ketiga cadiak, ya pandai ke ampek tuangku pagaruyung. Adapun isi keputusan meletakkan adat atas syarak letak dan tidak cari tangga. Itulah inyo adat bersani syarak pasandi kitabullah. Mbak tunggak inggok disandi, mbak pisah rasul tak mungkin entah balipe alam nangku bumi cahaya kiamat datang. Kali ketiga bilangannya Minangkabau digaduh orang sangke Soekarno memerintah sesudah hatta tulak pungguang. Antah kok dandam mojopai ataupun sombong nyata kabua. Soekarno malenggang surang berundiang bakato ciek salah dan tidak makan sapu. Uku aja jangko tak pakai, alu aja patut tak paguno, tunggak nyanjak dari sandi. MPR lalu dibubarkan keluar dekret 5 Juli sinan balipek demokrasi. Mbak Kabau mahampang jalan sia menyilangkan edaram sumbang kecek masuk penjara. Itulah diktator orang namakan. Kalau di Kanada ulunya orang satolan sagandiangan. Cotali dua sapilin satu Soekarno dua tak takato Dewi Tunggal. Kini Bung Karno manggala saubak orang gilo waladiang. Saketek sasa kepaata dinalanya ditinggalkannya sampai kini mangaluah cuo. Dek luruh makanan tiliat kok bana manahan bandiang. Walau sebalik rang mangguak Minangkabau menggaliang surang menolak titah di perintah. Sinan berdiri Dewan Banteng Ahmad Husin pucuk bule. Jago dubalang parik paga tagak juaro tangah balai serato upai saradadu. Sakato ninyak jemamak sebunyi Imam Jokati cadak pandai mahayun langkah. Satampuah sararak pai mahampang ayah gadang lalu. Mencaliak taruah labat tampin kukuak kok lai bertimbalan. Aku bangun bagarak Dewan Gajah Utara mulai bagolak simbolon tampuak tangkainya. Kemuruah sorak di salatan Barlian namu pendekanya. Dewan Garuda mengatapak jalan mairiang sabarisan samu setito samun kaswi. Di sungai dareh masa itu, dapatlah katonan sayo bulek rundingan jemu pakai tagak talewa PRRI Pambandiang Pusat di Batawi. Dek salarui salamun nangko nan tinggi awak pucuaknya nang gadang awak banianyo kini tandan dihoyak urang. Maka tibo suarat ultimatum. Soekarno bangkit simbabau mahari mantam tanah isinya menyuruh surui. Di dalam masa 3 hari ko indak langkah diganjua tuak je parang tentangannya. Pihak dia urang nan batigo dijua mengko di Bali patui sebelum kilik datang. Ancaman dibawa lalu garega lawan garatak cakak dan tidak tailakan. Siko galanggang berpanjangnya kalam bakabui tanah Minang. Seumpama labah mengirok langit galok dek kapatabang mahujan bom bajatuhan. Dilawi bebarih kapabasi menyapu pantai Jumariam sarik sikuci menjubarang. Pihak dek urang si Pangkalan mencali alek nala datang. Dinanti besoka ju carano disiram mortir bareh kunyang sinapang masin pidatonyo. Salamai datang musuh lamu kini bangkalai basudahkan dandam takarang jadulunya. Cakak batintak bakutim tiang sarang menyarang dinarami cido mencido dinalangang darah hidup mana sungai timbun batimbun cando bangkai pakiak dan tidak tahu asa. Urang badeking surang-surang
Si Alek dibantu dek Rusia langkuk sarato kapal capuang. Si Pangka ditolong Amerika sarato geren je basoka urang manggalih tu namun. 3 musim parang basosoh cakak nan alun bakalahan usah kalindok tambah garang. Kok nyampang tak kunjuang usai tampan keluluah keduonyo. Manang ko raso tak mailo kalah hanya to cilakonyo siko tarumuak majuaru. Maka barundiang urang di pusat mengkaji rugi je labo lah tabak karak dari nasi. Maka diusai silang salisiah. Bagan jua suruh ke Pangka kita babaliak udun sana. Diajak musuh bayo diumbuak je kata manih keluar suarat pengumuman. Isinya kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi. Parang ucok sangketo habis asa dan tidak sabut singkok sasik juga tak jeto. Kalah bukan manang pun tidur cara no damai ditatiangkan di gatok pusat jo daerah badia indak malatih lain. Tapi stan disiko minang tegi jauhnya. Lengah dek rayu tukang ganduah jarek disangku rumpui juo lah kanai mangko takana. Kini apolai kadayo. Suligi lapeh dari tangan upas sardadu dijinakkan. Nalia di tali panjang menyala rantai takana masuk ke kandang cie-cie. Api padam pun tuang barasuk. Salibu tumbuh di jarami unjuk dan tidak babarikan. Kabak halai. Setantang TP sukarela nan satu berjuang dahulunya kini menjadi sarok balai. Sikola putih di tengah jadi alun bagak menangguang bak kain sayuit ke baju. Namuh bana masuk TNI rapor lesirah dari awal. Dibilang veteran alun pulo induk samang tak mau tahu sialah hurang nan peduli. Kasudahannya tarapuang ngapuang tak anyut tarandam-randam tak basah. Tiok liku tiok tersampang kayuhkan diri surang-surang. Hampo samusim 4 tahunan. Hanguh salampih generasi apo ketenggang Minangkabau. Balanjut taruh ke bawahnya nasib tawarih bagi hadiah. Ulah de merek pemberontak rabuang tagun jadi bambu bungo tagagok jadi buah taruak mudo dirangui urang. Walaupun indak balapatkan bukan menjadi undang-undang. Tapi dilaiannya tu makna di batin saya terasukan anak Minang kamasak cemo. Kamasuak kan tu ala bahampang jadi pegawai balarangan di kampung negari langang di rantau Pitih Lasari badan bertambah tu juo. Ditukar bana celok bulu diganti udin jotono dialih samsiah ke saminten. Tapi dikukuaknya tu kinantan di paruah jaleh Minangnya lasuang berpagar ke pemain. Mungkin dia ulah dendam lama stan sunduik bersunduik musuh batin. Dia orang setolan sarombongan dan samu bagolak dahulunya indak merasai dan dirasai. Tapi bamisa pantun nurang ke buah ratoknya dan tuo ke handai-handai dan mudu. Banyaklah talang mengulampai tibo di pandan papek bana. Banyaklah hurang nama rasai tibo di badan tapek bana. Rata tangan sisiak cilaku malang menimpu Minangkabau sadang di bawah roda kini. Baik itu nasib penanggungan sampai Gestapo berkhianat karate dikocok di Soeharto. Batu ajuo pengaja alam tersimpan dalam pepatah balah bunyi lapatnya. Setinggi-tinggi malantiang suruitnya ke tanah juo, sejauh-jauh tabang bangau wabaliak juo ke kubangan. Baitulah nasib Soekarno lah tibo masuk ketikonya. Urek lapuak pucuak maranggeh dipupuk badai julim bubu kini rabah teguliang batang. Bukannya tumbang di baliwang stan nindak tetakuak kepak gadang. Pisau sirawi merabahkan anak sekolah nama hoyak banamo kapijo kami. Sialah orang kemenyangko putiang taguah marara ulu ambalau membawa tangga. Talampau sayang ke PKI awak ditundo masuk ngarai. Dihalau-halau diambek dihasuang jo Dewan Jenderal. Sinan Gestapo mengkhianat Soekarno dihondohkannya. Kini anjang menyalak tuan tentara labaliak gagang. Ulah komandan didabiahi lubang buayo jadi sasi baliau pembayar utang. Tamat riwayat orang gadang. Talipua paneh 6 tahun dirawa hujan sagadaba jaso nalamu hilang lale. Lanjutan daripada itu antah samun antah korampok antah meminta elok-elok turun sahalai surek ibah bernama surek super semar bakeh di balang si Soeharto. Kini pengulu mengalupak dari Soekarno orde lamo kepada Soeharto orde baru. Ba pulo makan tangannya danga barito dipapakan simak dek sultan jaleh-jaleh. Ramo-ramo sekumbang janti kati endah pulang bakudo patah tumbuh hilang baganti karambia tumbuh di matonya.
Biriak-biriak turun ke samak, dari samak turun ke laman merauk ke tanah batu. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kamanakan saku diganggam Dek Soeharto. Dicaliak singa paneh pagi tanpa nuah larunggo-runggo hati kambang arabu amborayat. Ombak tanang angin selesai hujan taduah kabui pun tarang batulak kapari kualu. Selesai saja pelayaran, sarantak kilek pandayuang membalah lawi baharulah pulau lenyato ke di jalang. Alhamdulillah, syukurillah. Sapueh-pueh marasai salamu-lamu menangguang, kini kok nasib ka berubah orde baru tumpuan haro. Bemulai candu kayu lai lantiak kayu kabajak takahado tampan tarau. Dulu bangkalai PRRI, kini Soeharto menyudahkan 3 buah jenis tuntutan. Pertama, PKI dibubarkan. Kedua, ganti kabinet. Ketiga, ratokan pembangunan. 1 2 labalaku dinanti rareh nang ketiga. Usah besuonan bak lamo dulu aya nang gandang sawah di ilia masih kuntang sabih-sabihan makamanakan. Sawah jaladang di daerah Kabau Jabantiang dari luar. Nan kanyang orang di Jawa narancak kota Betawi nan lain menggigit jari. Itulah lukih gambarannya selama dipaci orde lamo. Pihak dek mama orde baru tangih kok lai dapat pujuak tagamang kini lai bajawe. Mulai di kakak pembangunan. Jalan dibuat lawe-lawe pabiri tagak tiok sudui. Surau munsaji didirikan sekolah impres bak disamai bandes mailia dari pusat. Musuh Soekarno dahulunya yang dipasuang dalam penjara kini keluar dilapehkan. Hamka bebas dari Salembah, Nasir buliah kamakapai sahrir tadanga suarun. Pembalih jaso anak Minang satu mahala orang PKI, mulai malokak sisiak Malang baransu alurih buluson sang puda ala merek pemberontak. Tasingkok laweh pintukan tua, masuk tentara je pegawai jadi camat jadi pejabat sampai mentari di kabinet. Ulama lantang bepitua, jadiak pandai mulai baku kuat nayak sumangai anak muda indah di sisiah orang lain. Tapi tidak lama Ustaz. Dek jaso tanah kaleriangan tajunan ayat turun tabiang ambun je kabui melinduangi batuang lagadang serumpunnya. Rabuang membaci bekuliliang rueh panjang meliwak-liwak rimbun rampak sepenuh rimbo. Siko takabua mainggoknya. Dek jaso tanah bakeh tumbuh badaun taruak penabangan. Kini beransua rimbun rampak. Lamo-lamo urek mencakam batang gampa dahan melampai pucuk menjulang langit biru gadanglah kayu sarumpunnya. Kini baringin tengah padang tumpuan buruang tabang jauh pidoman dagang lalu linteh sajuak belinduang di bawahnya. Lah kasipai batang baringin, baa sipai de baringin. Awak nantaguah tagak surang tibola sombong juta kabua. Lupo ke tanah menggadangkan indak tekana jasuambun karisiak masiak melambuaknya. Kini angin tak ambek lalu paneh ke bawah tak menyampai rumput dan indak tumbuh lain. Buah diharuk ke menganyang inggok di ujung-ujung rantiang gadang barimbang rasu indak sekadar makan buruan pipi. Pucuk kaulam jan diharuk daun mudo tak menjulai. Antah ke urek menggantuangan aka mencakam ke bawahnya meninjang batang nalatagwa. Baitulah sifat beliau ko. Cadiak buruak nak tagak surang tinggi karena nak maimpok panjang mengkasih nak melilik gadang lah nyato nama lendo. Duduaknya indak tapampeh kok tagak pentang tersondak titah tak bisa dapat bandiang musyawarah jauh sekali nan ado umpuak rekayasa. Segala dubalang rang pandeka dukun jadatu tukang hambuh tagak memaga berkuliliang. Di awak memangku nenek mama pangka jahulu dalam kaum. Harato ulayat dipancangnya, pusako tinggi digadaikan ganggam bau untuk pakai anak kemanakan tagak mencangmi. Sesuai bak namo nan malaki harato sajo pangananyo, awak kaya orang mularai ala jo haram tak betumang nan pokok sarik encangnya. Kalau dibanding jonan lamo balain saik parangainya, nan tuo garok dek kuaso nan kini cama jo harato bak baru waktu kaju ciga pai harimau datang singo. Salah arah, salah kaprah. Kalau berbalik ke negari, diarti dimaknakan membangun bantuan negari meniru Said Nalamo. Itu tak mungkin. Dan bak memakai baju sampik kini dunia lah berubah. Tapi menjahit baju nan baru, nan polanya jaleh berubah mode kini, potongan kini dasar kainnya itu juga. Pepatah adat mengatakan sekali ya gadang, sekali tapian berubah. Namun nilainya tetap bak nalamo. Ayah mailia dari hulu tujuan tetap ke muaro sungainya tak pindah-pindah. Mungkasuknya indaklah lain.
Apapun corak nagari, inyo tetap di lingkungan adat-adat juo tulang punggung yang secara rujukan ju pedoman indak beranjak dari situ. Format boleh bertukar, bingkai bisa diganti, gambar nalamo ke dipasang. Mengaplikasikan nilai-nilai falsafah Minang tertuang sebagai sikap mental dalam mewujudkan masyarakat Minangkabau modern yang islami. Baik itu kira-kira bunyinya dalam bahasa populer kini. Melihat bangun karangkonyo sebagaimana rumusan perda, bantuan nagari yang dirancang nyatu lalabiah semperono. Sajak dari memilih figur taruh menyusun perangkatnya tatanan pemerintahan maupun manajerial sesuai tuntutan masuk ini. Ko dulu wali nagari tabateh sehingga nenek mama dipilih di rapi adat, kini buliah sumbarang gala pilihan langsung anak nagari. Kriterianya alu aja patut, salingka aturan main nalah diatur menurut perda. Sehingga basuo sosok pemimpin dan cakap intelektual panutan punya wawasan babudi baiman pulau. Baik itu pun ragam lembaganya, sistem kontrol je pengawas, anggaran je pendanaan sadonya langkok terkondisi. Maka buliahlah diumpamakan negari di era kini ibarat sebuah negara kecil. Inyo ba presiden itulah wali negari. Cukui kabinet eksekutif perangkat negari istilahnya. Ada pula ba legislatif semacam parlemen di negara, yaitu BPRN, Badan Perwakilan Rakyat Nagari. Kok di pusat ada bamui Majelis Ulama Indonesia, di nagari ada bamuna. DPA ukuran mini di nagari badamuma Majelis Pertimbangan Adat dan Syara. Sedangkan lembaga kan Kerapatan Adat Nagari umpama MPR di Jakarta. Inyo tak satu memerintah, tapi pusat jalau pupunan ikan rabah tagak bangun nagari taganggam arif di tangannya. Tentang stabilitas putar roda pemerintahan, ko alun stabil itu biasa. Kita di dalam transisi sedang mencari-cari rasu. Lima senjang sinan luruhkan dan pangka lai sayo samu secito samung kasih membangun nagari surang-surang. InsyaAllah, golek ketibu di nandata tak lulua indak ke tanaman. Utang diansu mengkolan saya kakok diawai mengko sudah kata disabui mengko dape. Itu pituah dan tua kita nak wajib memakaikan. Ibarat bermain bola berserak di tanah lapang sama bakaja besi capek. Tujuannya hanyalah satu, yaitu mencari tuah kemenangan manggunguang boko jo piala. Usahkan tersebut kalah podo saja ulai tak rajan baitu tekad anak main. Kini peluit lah bahambuih. Kau kan pandai surang-surang mengucuk menggiring bola maharak ke gawang lawan. Tapi ado nan kerikana. Urang sabaleh nan bermain itulah tim menemukan karayo samo nan betuntui. Ijan bak kanda awak surang. Bek maju melalah bola benteng kosong daerah tinggal. Kiper satu mengajar pulau mahambua keluar sarang gawang tersimbah tak betuan. Sayok kiri jo sayok kanan samu bapusu juga landang. Kaki kawan bersimbik juo offside taruh sebanta free kick berkepanjangan. Nyampang ko itu nan terjadi instan. Usahkan sampai ke final konon maharuk nak juara, tiba di babak penyisihan awak tapacua masuk kotak, malulah nyatu ke ditanggua. Dek sabab karena itu. Kalau nak sukses di lapangan, tunggulah tampek surang-surang huni posisi masing-masing yang disiplin jago daerah. Pangulu tagalah jo adaiknya, ulama membina syarat cadiak pandai bidang sosial parik paga jo keamanan. Bundokan duang ambil peranan pemuda taguh je bidangnya seni budaya olahraga. Sadonyo kompak terkendali opor maopor sama kawan patuah kewasit na memimpin. Rumah pusako dahulunya banjuang bagonjong ngampek buatan tukang Minangkabau. Bamusim diuni orang kini lah balik kenan punyo. Sesudah dicaliak di pareso nyatolah mumuak pakayunya. Tunggak condong sandila rata paran tagajai lapeh pasak rasuak palanca lamaranggang. Jariaunya patah puluh. Hatok tirih kasau la caya lantai lapuak janjang tagantuang dindiang dan tidak elok lai. Baitulah misalnya umpama nasib menimpa Minangkabau salamu nagari hilang. Akibat adat tersisiahkan nenek mama hilang kuasa nagari dilipek orang.
Lungga kabeh raso bakaum guyah hubungan ni pabisan. Kok malu lah bagi-bagi kamanakan putih pengarang. Mamak tak tahu je mamaknya pangulu dileceh orang anak buah serak berserai. Dalam daripada itu, ulah dek badai dari barat teknologi datang malasau. Rompaklah pagadin yang adat lipua supadan limbagonya. Sopan santun dalam moilang basa-basi indak tak pakai alu aja patut tak paguno. Apa nan jangga kalamari kini jadi barang biasa. Kok dulu tak kata sumbang larang pentangan dek nan tuo buruak pandangan orang kampung indak lai dianggap salah. Sadonya lah biasa. Lah habis miang dek bagi sia habis gali dek gali tiak alah biso dek biasa. Jokok mencali ateh rupa menilai ateh nanado setantang parangai muda kini. Jajok tibu hati menyumpah rasa bermain muku tangan. Mengecek indak basi tindah bujang jogadih tak babatih mode pakaian ganji-ganji. Nan jantan badukuah lontin bagalang basubang pulo rambut bercolok balang-balang. Batino pakai pintalon bakawih babaju sampi tasimbah ateh di bawah adang kuseknya lah menjujai. Kok sumbang nampaknya calo usah tagua sembarang sapu bisa melonjak anak baji. Sebab ayah mandehnya tak melarang, mamak kanduangnya basi lengah kok kunun urang bakuliang. Nan rumi gaeknya bangga stan, mencaliak gaya anak awak lai serupa urang pulau. Atau malah ikut-ikutan meniru laga urang kini. Angiklah tadah dari cangkia tukang pancing dijujui ikan di siku wana tabedonya. Surang-surang adonan nekat, dicubo manasiati dibari pituah panjang senjang berbalik kanan bana. Tapi bak mahampang ayah jual mendindiang di tapak tangan di ruang jari tampak jual. TV menyiar bilang channel PCD murah balinyo. Film porno di rental urang biskop menjarah masuk bilik gadang ketek satu menonton. Kesia mamak kaberang. Itulah mode musim kini. Setengah candu batarati saulah dalam bagawa kajudi inyo tarambau. Langganan togel jobete nomor kode buah tutuanyo gilo bahampok yo bataruah. Atau minum mabuk-mabuk ganja narkoba sabu-sabu kalimpan siengan ragaiknya. Sapia ABG gadih tangguang sampai nang kasa mudo matah lapih nan tidak tagu balu. Bak pintu tak gajah pasak serupa gawang tak berkiper. Alu di patiaknya manggu, alu di kampungnya lah rata adang pulau ngajak kapah. Caliak pulau nan tua-tua ustan. Walau surau setiuk sudui menggagau sepekir besautan. Di luar lapau besasak palanta karami juo. Lapi domino baku catak karateh kunyang namagantiak otak baburu bersidareh. Buya tahunya berceramah kati sekadar bakat tubah. Taat syukur engka tersarah nampangka ampau tersaleh. Datuk nampak di mabarale atau menanti tamu jauh. Batandiang gagah bersilagak sinan pepetah teraganya tambo dibacu baku rasai. Nan basuo je cadiak pandai tunggu proyek masuk kampung. Atau sekali 5 tahun menjalang urang ke pemilu calik menyalek urusannya. Basuo malang musibah terjadi silang selisiah. Urang anggan menjalankan tua mencari ubek panawa menuntut hukum keadilan. Sebab ukuran salah jabana bukan di kitab undang-undang stan tapi diragi karate cetak diangku sudut ke sudut pagar merauk tinamannya. Itu dulu mak. Dulu di zaman Orde Baru sangkit dipacik urang bagak masuk nanalah kita lipek. Kinilah alam revolusi kita babaliak penagari. Diusai babak nalamu. Dikocok karate baru diulang main berseluruh sinan kabangkit batang tarandam. Dengan berbalik benagari itu artinya merubah sistem. Dari sistem gaya lama dan hierarkis sentralistik kepada sistem gaya baru dan otonom demokratis menurut pola Minangkabau. Merujuk ke pemerintah pusat sebagai lembaga eksekutif, tanggungjawab wali negari bukan kateh tapi ke bawah ke bakih rakyat dan dipimpin melalui lembaga legislatif ialah BPRN kan namanya. Fungsi karajo BPRN mengontrol pemerintahan, mensahkan anggaran jabalanjo, membuat menyusun perna peraturan untuk negari ibarat undang-undang di negara. Sedangkan rapernanya selain dari kenagarian bisa jualah dari mamas dari muna ataupun kan. Maka stabilitas roda negari bisa tauji terciptakan kok kasado organ negari bisa berjalin bakulindan sesuai aturan main.
kompak terkendali, paham posisi surang-surang samo setimbang saukuran. Nyampang kukan dua salah ciek senjanglah tali sepilin putuh narumi maulehnya. Itulah peta gambaran teknis formal jalan masing. Dicancangkan dua sagaragai kapanan dua selabuhan, pertamu tubuh tampak rupa kedua nyawa tersembunyi. Naknya saikik saburumbuang sajinjiang laya jabatin, kok sehat organisasi taguhlah pulau landasannya, visi je visi nama turui. Nah, nan menjadi nyawa di nagari, indak lain indaklah bukan ialah adat nama pakai 100 syarat nama ngatur. Santano tali adat indak mengabek pasak syarat indak mengungkuang, apalah nama bedakan antara desa je nagari. Lah diputar kepala bidua, dipilih sistem banagari tapi menjauh dari Minang. Itu karajo sio-sio ubek laki pantang terlampau barulang sakit nalamo dukun menggeliang menawari. Dek sabab korn itu Ustaz. Nak taguah berdiri rumah letakkan sandi di tunggaknya adat jusarak ke pendasi. Walaupun gampo bermusim badai datang limbubu tibo angin masabuang kiri kanan rumah gadang karabahalun. Mangko mailia banda adat. Naknya mencucu awu sarak sarantak urang nemarampe. Pangulu pusik jalonyo tuanku di mimbar dakwah cadiak pandai taguh jubuek parik paga tagak menjago. Itulah beliau menamakan ampek jinih dalam nagari. Pejabat indak berbintang pemimpin informal istilahnya tulang punggung dalam nagari. Segala buhu adalah guyah di sanan pasak di pahare. Siso bangkalai tangkarangko samo dikakuk disudahkan. Tacicia petik dijapui taserak makanan pilih elok dipakai jurundiangan buat dibuang jemu pakai sinan nagari ke Sumara. Tapi kok kan dua tali pangabek sababan kayu tainayo baserak sepanjang jalan. Jokok lah itu nan basuh samboyan berbalik ke nagari ibarat si ponggang tengah padang tinggal kajadi retorika hanya sarantau Minangkabau. Undang pepatah mengatakan, Ulando babenteng basi Minangkabau babenteng adat. Sebagai benteng Minangkabau paga nang kokoh dalam kaum dindiang nan taguah di nagari adalah adat Julimbago. Kala dicaliak Salamoko. Ulah dek lapuak pagarannya dindiang memuat tueh kok lamah malah sau musuh dari luar leso susunan masyarakat. Maka untuk malantai sabalun luluh memintai sabalun hanya jawah, pihak pangulu pemangku adat paralu menampuh ampek jalan. Iko nam patut disiangi. Yaitu, 1. Mamupuak wawasan pribadi nak tumbuh pamor jawibawa di sinan lidah kemasinnya. Sebagai pucuk pimpinan, penghulu figur panutan, contoh tauladan masyarakat. Selain ilmu bidang adat, cabang lain paralu jua paliang kurang pokok dasarnya. Tapi nan mutlak tak boleh hindak, berakhlak, berbudi halus karakter jiwa pemimpin pribadi dan tidak cacek. Sio-sio utang katumbuh pandayung membawa lulih dukun maubek sakit pulau hilanglah rono nenek mama. Yang kedua, menyusun barisan nenek mama, membina konsolidasi urang sakorup Salimbago. Dek duduk surang bersampik-sampik, duduk banyak balapang-lapang. Nan barek sama kiringan, nan jauh sama kinampia utang lansai karangko sudah. Patut nan usang di pabaru, nan lapuak ke dikajangi, nan elok pasak di pahare alu aja patut saukuran. 3. Menjalin kerjasama koordinasi je pihak lain unsur-unsur di masyarakat. Dapat membari menerima bajambo baulua jawek samu menjambo menyampaikan awak panuh orang taisi. Sebagai misalnya umpama, memproduktifkan harta wilayah, memfungsikan lahan talantar sungai danau gurun jerawa, menggusur sawah pusaku untuk bangunan sarana umum, atau paralu bantuan fasilitas untuk kesejahteraan anak buah sadonyo menghendaki hubungan baik ju pihak instansi bersangkutan. Dan gampe untuk tujuan pewarisan saratu suksesi kepemimpinan paralu membina anak muda. Adalah sangat dibutuhkan kaderisasi kursus adat kepada generasi penerus di belakang. Di saat zaman bakini, indak masonyo batu tua panjang maurai tambo barang kuno bahandai bermisa-misa. Paralu forum diskusi mengkaji adat di ilmiah logika dan masuk akal. Sebab mengkoba itu Ustaz.
De uranglah terpelajar, nalarnyo lah tinggi-tinggi paralu metode penyampaian sesuai jo alam pikirannya. Simbol-simbol mesti diusai, kata bayang diterjemahkan, pepatah ditafsirkan. Saatnya lah kan di nagari, elkam di pusat di daerah, menyamai baniah nan boneh buliah selesai petahunan. Sebagai unsur orang ampek jini, ulama itu perangkat adat, bertanggung jawab di bidang syarak di dalam kaum surang-surang. Mulai dari imam sembayang taruh ke khatib atau mimba urusan faraid di jenazah, sampai pun memimpin doa itu urusan imam khatib malin tuangku Jamulana. Dalam kabinet pegaruyuang, menteri agamonyo ialah Tuan Kadi bertampek di Padang Gantiang. Rajo pun ada bertigo bernama Rajo Tigo Selo Tri Tunggal Basukininyo. Beliaulah rajo ibadat tinggalnya di Sumpu Kudui, timbalan rajo nombor 2 rajo alam jo rajo adat. Saya liang jo balik ke negari. Kok buliah pinta jo pinto peran ulama ditingkekkan nak nyatu sebuah bendangnya. Kalaulah tadi disampaikan ampek upaya dek pangulu, paling kurang ampek lah 10 langkah diambil de ulama. Yaitu 1. Khusus pemangku adat imam kati, malin tuangku dalam adat. Hendaknya dipersiapkan, siap ilmu, siap je mental gala, jangan tinggal gala saja. Minimal layak diimamkan, elok bacaan tajwidnya, paham je rukun dengan syarat. Bisa pula baca katubah, akhlak tinggi berbudi halus jauh dan dari cacat cata. Sinanlah baru basuonyo, tajam dan bisa dipakuakan tali dan panjang kapal lilik, orang berfungsi difungsikan. Dan kedua, merubah metode dakwah dari monolog ke dialog, dari batu tua ke amalan. Mengkritik dari mimbar itulah hak de ulama, tapi kritik tanpa solusi bahaya jatuh kepasia. Hendaknya jangan ada sak wasangko, oposisi baka panjangan gilo mencaci ceramah sekadar profesi. Ulama adalah idola, panutan di masyarakat, figur dan suci di negari. Sesuai je putih pakaiannya, ibarat hitam dek pangulu, ungu tibo dimanti warna sirah dek dubalang. Dan ketiga, menanamkan semangat kompetisi fastabikul khairat di negari. Dia ulama pewaris Nabi indak memilah-milah umat, tapi dalam bermakruf nahi mungkar menyamai iman dengan takwa. Indak salah bukalah dosa kalau balomba dengan bayar. Ikolah kiat perang Saiswa mengislamkan tanah Minangkabau sampai menyebar bakuliliang. Dan kampe keadat bebanyak sangku pengulu dianggap partner. Walau lah hampir 2 abad, namun doktrin falsafah Minang, adat basani syarak-syarak basani kitabullah masih berproses sampai kini. Dalam membangun masyarakat, Minang modern dan islami menuju khafah samparono adalah tugas di ampek jinih alim ulama di garis depan. Dek sebab karena itu, adalah arif bijaksana, kok nampak simpang jalannya, adat keluar junjuang syarak, samo disilau kaureknya, bau diskusi ni nak mamak buliah nak samo diluruskan. Ado kalonyo dek kurang paham tentang adat, talamun alun bakakeh talipe alun bakambang balain tampek memandangnya, dikatokalah adat nalah menyimpang dituduh melawan syarak. Umpamo larangan kawin sesuku, pewarisan kekemanakan, ajaran salah dalam adat, hukumlah nyatu di agama. Katonyo atau di dalam alua penitahan orang menyambah ke pengulu, itulah syirik hakikatnya. Dipahami bunyi pepatah, ko harimau bana di dalam kambing yang laju keluarkan, munafik, kata beliau. Tak kayu janjang di kapi yang tak ameh bungka diasah, bodoh. Tak impi nak diatih tak kurang nak di luar, pengkhianat, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Maku, dek kaluanyo di pengajian, beragam komentar masyarakat, orang lah ragu jo adatnya. Tak singguang pihak nenek mamak badan tiang silaturahmi antara orang dan berdua. Jangan sampai itu terjadi, paralu duduk berapak samo disilau kaureknya, nyampang senjang adat jo syarak, karamlah alam Minangkabau. Dan bak pituah bunyi pantun, apalah bunyi pantunnya, pinang sinawa anyi ilia tersampang di pembeloan, ujuang jo pangka nama gisia buah di tengah maidokkan.
Sebagai intelektual, golongan orang cedek pandai nan ba umpamo sutradara, menterjemahkan skenario, mengatur akting si palakon, menyusun lampu ju kamera sehingga selesai jadi cerita. Nilai-nilai ajaran adat pasan kandungan dalam syarat diracik di programnya menjadi pola terencana untuk ditatiang ke masyarakat. Ko ekonomi ke dikakuknya, seni budaya ke dibina menggarap koperasi JPPR ataupun sosial pendidikan, tindak keluar dari bingkai koridor adat dengan syarat. Maka di dalam mencari bantuan format babaliak ke negari, peranan cedek pandai sangat dominan menentukan. Samisa mewujudkan sosok nan baru dari semboyan back to surau. Mesti dicari metodanya nan praktis menghemat waktu memenuhi syarat pendidikan. Modern tapi Islam menyerap nilai budaya. Sehingga nanti di masa datang, laia angkatan penerus Minang, generasi tangguh tahan banti yang punya imtek sarato iptak mandiri dan siap pakai. Sistem surau tempo dulu lah mencetak Hatta Jo Agus Salim, melayakan Nasir Jebuya Hamka, ya Mintan Malaka Rahmah Rasuna Said. Tapi upaya mendaur ulang lewat surau di abad lalu itu karajo sio-sio, dan bak memakai baju sampi memudiakan naya kaulu. Tidak mungkin. Jadi pola apa yang kita pakai? Menerapkan pesantren ala Jawa? Itulah proyek cedek pandai kaum intelektual terpelajar ahli pendidik Minangkabau. Urbanisasi ke Kota Gadang arus merantau keluar Sumbar indak dapat diambil-ambil. Inyolah lamu membudaya kini menjadi kebutuhan. Semenjak dekade 60-an lingkup kabui karantau urang termasuk golongan nenek mama. Sehingga timbul pantun keluhan semacam protes anak buah. Bungo padi, bungo anjalai ketiga ju bungo palo, di mana negari kesalasai pengulu merantau pulau. Nah, dalam berbalik ke negari, apakah perlu dipulangkan? Melihat tugas jo fungsinya pemimpin jo dan dipimpin indak boleh jarak jauh. Itu fikiran orang awam. Tapi lain pandangan cedek pandai. Niniak mamak di perantauan usah dipanggil dipulangkan. Malah banyak untuangnya beliau di tanah rantau. Ikulah pertimbangannya antara lain. 1. Di zaman global kini nangko dunia semakin ketek, hubungan semakin pendek. Dengan kemajuan teknologi di bidang transportasi komunikasi, Padang Jakarta tak berjarak. Jo HP bisa babisiak pulang ke kampung di Matakana 2 jam kurang sampai di rumah. Dan kedua, di rantau para luar pengulu. Sebagian tinggal di kampung nguruhlah warga dan di kampung, sebagian biar di rantau pimpinannya diperalukan. Tidaklah efektif itu namanya. Kalau bapusu dah tua di negari, kemanakan banyak dirantau. Dan paralu yang dibutuhkan adalah pemimpin dan peduli. Tahu je tugas kewajiban membimbing anak kemanakan mairi merantangkannya. Laibana tinggal di kampung badakik basuh tarwih. Tapi rimbun ko indak memayuangi laweh dan tidak malapangi apalah arti bapangulu. Sabaliaknya puluh. Datu awak lairang hebat. Urangnya banyak aratu batitel sarjana profesor pejabat eselon ateh. Namun tinggal di rantau orang, sari nampak jarang basuh. Usahkan mauwih kemanakan mikirkan kampung halaman juga lah pun beliau lupa. Buat apa om? Pulangkan saja itu datuk. Pendek kata singkik rundiangan stan, nan diparalukan di anak buah adalah pemimpin dan memimpin. Domisili bukan masalah. Dan ketiga, dengan adanya Bapangulu, tagarap potensi rantau membangun kampung di negari. Ide juga gagasan, skill keterampilan sampai kemudian batu buat di rantau orang. Itulah asli Minangkabau ibarat tanah hulaya dan alun terjangkau menggarapnya. Dan gampe untuk masuk nang katiboko, aliran dana untuk kampung bukan lain bantuan santunan bersifat pribadi insidental, tapi subsidi bakal lanjutan terpela dan terencana ditangani secara profesional. Kita kenalah tahu juga, bahasa sajak negari tarikh kabupaten sampai pun tingkat provinsi. PAD Sumatera Barat kurang tinggi konon dibanding orang lain. Maka di era otonom macam kini nan sawu ayah mandikan diri tidak bergantung ke Jakarta untuk biaya rutinitas terpaksa makan ke dalam terlampau barek beban rakyat. Kalaulah iko sampai terjadi timbullah image masyarakat, elok yo caro alamo otonom membosan saya tercimo babaliak ke negara.
Sepanjang barih melabeh undang pepatah mengatakan apalah bunyi lapatnya. Pengulu sadat ulama sekitab manti sebuah hukum dubalang samalu padusi sarasam. Maknanya indahlah bahwa segala organ di masyarakat fungsional untuk pemimpin supaya sekato setindakan satu visi satu misi membangun kampung jenagari. Fungsi dubalang dalam adat mendindiang bahaya dari luar menjaga tarati dan di dalam sehingga aman telinduang laya batin saleso umat sanagari. Inyo dikatakan samalu. Artinya indak basibak kemanakan bukan besisiah anak buah samuri jago rigo balo. Sifatnya baayam dan tangkeh digalanggang. Capek kaki indak pandaruang, capek tangan indak pemacah. Pengabuang batang tabalintang pahoyak sarang penyanyi. Sensitif juga keadaan, tanggap membaca situasi. Capek dalam bertindak fanatik tak namu kalah menjaga citra dan martabat. Tersabui orang padusi sarasam saparasaan saino samulia satua secilako. Perempuan di Minangkabau diimbau jebundokan dia. Beliau diumpamakan limpapeh rumah nanggadang pemaci aluang bunian pemagang amban jupurwa. Mengkasihnya apa? Yaitu mahatun rumah tangga manajer di keluarga bendaharawan dalam kaum. Bukan fisik aratu saja. Juo moral spiritual akhlak ju pendidikan. Sehingga tarujuk talahiakan rumah tangga dan sakinah lingkungan dan sejahtera masyarakat dan bermartabat menuju negari dan baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, negeri yang aman sejahtera di bawah ampunan Allah. Itulah kandungan falsafahnya Babalia Banayari. Angku-angku di sanak pendanga penggemar balerong dan budiman. Itulah saja uraian kami curai peparan rang balerong tinjauan salayang pandang tentang Babalia Kenagari. Antah tersabui dinan niyo mungkin tabaco dinan bukan. Namun dan utang dek kami menyampaikan unek-unek partisipasi sumbang saran pokok fikiran sepanjang program balewakan. Yaitu cito dek kito nama samu anak negari Minangkabau di kampung Lepeh Karantau tentang Babalia Kenagari. Joko tarosok dinan boneh mak, itulah rahmat dari Tuhan syukurnya amat salamonyo. Nyampang tak kacak dinan nampo tembak tak sampai ke alamat malanglah kami nan betutua. Ibarat malapeh badia pacah, uci habis mensiuhangi piliru baliak kesambang yang malu nak kami gunggang sorang. Maaf kepada nenek mama, ampun kabakeh imam kati. Usah kami diberi hutang ijan menjadi upek puji kepada Allah tobatlah kami. Mohon izin kami Babalia bararak pulang ke Betawi hingga iko kalam sudah panjang umur 20 lain kali bertamu jua insyaallah. Terima kasih atas perhatiannya. Maaf segala kekhilafan. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.